Le mouton rêve. Dans un grand pâturage vivait un troupeau de moutons. Dans ce troupeau, il y avait un petit mouton gris. Il portait sur son dos une laine plus douce que celle de tous les autres moutons, douce comme un nuage, et sa couleur était celle d'un beau ciel pluvieux. Ses yeux brillaient comme deux perles noires, bordées de longs cils qui lui donnaient un air câlin. C'était un mouton docile et gentil, pourtant, les autres bêtes ne l'aimaient pas. Il trouvait sa couleur grise sinistre et le croyait capable d'amener la pluie. Aussi Mouton Gris restait-il souvent à l'écart. Un jour, il en eut assez. Il prit sa laine sous le bras et sauta la barrière de son enclos. Le voilà donc seul dans le vaste monde. Il n'était pas très rassuré. Toute sa vie, il n'avait connu que la paisible monotonie de son enclos. À petits pas, il partit donc vers la grande aventure. Il se dirigea vers la montagne à la recherche d'un troupeau de moutons gris qui voudraient bien de lui. Alors que le soleil baissait et que les montagnes se paraient de leurs atours roses et vermeils, le petit mouton gris aperçut au loin un troupeau de chèvres. Elles portaient toutes une belle pelisse grise. « Ici on voudra sûrement de moi, » pensa joyeusement le petit mouton gris. Il s'approcha doucement des chèvres et dit à l'une gentiment: « Bé, madame la chèvre, j'aime beaucoup la couleur de votre pelage. Il me rappelle la couleur des nuages. »« Mais, répondit la chèvre. Elle ne parlait pas la même langue que le petit mouton gris, aussi ne pouvait-il pas se comprendre. Un peu décontenancé de découvrir que tous les animaux ne bêlaient pas comme lui, et déçu de ne pas pouvoir rester avec la jolie chèvre, le petit mouton gris est reparti. La nuit tomba. Le petit mouton gris avait descendu la montagne et se trouvait dans une effrayante forêt. Tout tremblant, il avançait dans le noir. Il entendait les feuilles et les branches craquer sous ses petits sabots noirs. Le hibou chantait une berceuse à la chouette qui lui répondait. Mais Mouton Gris ne connaissait pas les sons de la nuit. Il était terrifié. « Bonne nuit, mouton, » dit une voix dans le noir. Le mouton se retourna brusquement. Ses jarrets s'entrechoquaient de peur. « Bonsoir, voix. »« Que fais-tu là, mouton ?»« J'ai quitté mon troupeau ce matin car je suis un mouton gris, et que les autres moutons pensaient que j'amenais l'automne et la pluie à cause de ma couleur. »« Je vois. Et tu n'as rien mangé ni bu depuis ce matin ?»« Non, mais je me laisserais volontiers inviter à un bon repas. »« Qu'il en soit ainsi !» Croyant avoir trouvé un ami, le mouton Guilleret s'approcha en trottinant des deux yeux jaunes qui brillaient dans les fourrés. Soudain, claqua devant lui une grande mâchoire pleine de dents. « Ta couleur m'importe peu, car je vais te manger !» Et un grand loup blanc bondit de derrière le buisson et se jeta sur le mouton gris toute griffe dehors. Le petit mouton gris prit ses jambes à son cou et échappa de justesse au croc acéré du loup blanc. Mouton Gris courut encore et encore, toute la nuit durant, jusqu'au bout de ses forces. Il traversa ruisseaux et plaines, détalant à toutes jambes. Au petit jour, il atteignit la ville. Il se faufila entre les immeubles. Dans la ville, tout était gris comme lui. Les voitures, les immeubles, les routes, les vêtements et les mines. Tout était gris. Aussi notre petit mouton gris passait-il bien inaperçu. Il regardait, curieux, tout autour de lui. Ici, même le ciel avait une couleur grise. « Trouverai-je ma place ici ? Ma couleur ne semble gêner personne. » Toutefois, un mouton n'est pas très adapté dans une grande ville. Aussi, innocemment, notre petit mouton s'engagea sur une route traversée par de multiples voitures grises. Elles roulaient toutes très vite et ne voyaient pas le petit mouton gris sur le macadam. « Pauvre mouton gris, le voilà tout chamboulé, tout ébouriffé. Heureusement, il ne s'est pas fait écraser. Tout malheureux, frôlant les murs, notre petit mouton dépité ne savait plus où aller. Que faire ? Personne ne veut de moi avec ma laine grise et je ne trouve nulle part où vivre en paix. J'ai voulu vivre avec les chèvres qui ne me comprenaient pas. J'ai rencontré le loup qui voulait bien de moi pour me manger. Et enfin, j'arrive en ville et je manque de me faire écraser. Comme je suis triste. » Tout en pensant cela,
Le petit mouton gris avait cheminé jusqu'aux frontières de la ville. Il avait déambulé toute la journée dans la ville, et déjà le 2e jour tirait à sa fin. Non loin de lui, les fenêtres d'une petite maison un peu bancale brillaient dans la nuit noire. Le petit mouton alla frapper à la porte pour demander un abri. Il frappa de son petit sabot sur le battant. La porte s'entrebâilla et découvrit le visage souriant d'une petite fille. « Bonsoir, mouton. Entre, je t'en prie, j'allais dîner. » Il entra. La petite fille vivait seule dans sa petite maison bancale. Elle était jolie malgré ses vieux habits, et gentille. Elle lui donna à boire un grand bol de soupe aux choux et écouta avec attention son histoire. Quand il eut fini, elle s'approcha de lui et lui dit en entourant son cou de ses petits bras. « Pourtant tu es si jolie, tes yeux brillent et ta laine est chaude. Tu ressembles à un petit nuage de douceur, un petit nuage de pluie. Tu sais, j'adore quand il pleut et que les gouttes tombent une à une sur le toit. Tu me fais penser à cette pluie. Tu sais, je suis très seule. Ne voudrais-tu pas rester auprès de moi pour toujours ?» Le petit mouton gris sauta au cou de la petite fille et accepta avec bonheur sa proposition. Ce soir-là, la petite fille se coucha dans son lit et Mouton Gris l'aborda avec soin avant de se blottir tout contre elle. Les heures passèrent sans que l'enfant ne trouve le sommeil. Agitée, elle bougeait beaucoup et au-dessus de sa tête flottait un nuage de rêves. À l'intérieur, des moutons faisaient les fous et l'empêchaient de dormir. Mouton Gris observa longtemps le nuage rêve, la belle prairie et les moutons. Alors, le petit Mouton Gris prit sa décision. Il se leva et bondit dans le nuage rêve. Il regroupa les moutons autour de lui, et tous sautèrent au-dessus de la barrière pour endormir la petite fille. Quand vint le tour de Mouton Gris, il sauta la barrière et s'éloigna dans les plaines oniriques du rêve de la petite fille, prêt à revenir la nuit prochaine pour l'endormir à nouveau. Il avait enfin trouvé sa place. Sereine, l'enfant endormi ne se réveilla qu'au matin, serrant entre ses mains un peu de laine grise.